Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi di rumah Barokah Teknik. Kali ini mau review jet cleaner guys, dari merek HNL tipe tipe berapa ini? Tipe ABW VGS 70. Ini barnya 105 guys, gede ini ya, 105. Ini guys, langsung kita buka aja ya guys. Ini mesinnya masih pakai browser guys, belum induksi. Kita langsung buka aja guys. Dalamnya ada buku garansi, kartu garansi. Kemudian ada ini salju, yang buat salju guys. Kemudian ini buat tatakannya, ini kempitannya guys, buat tembakannya, setangnya. Ini selangnya ini 5 meter guys. Ini unitnya beserta ini mata nozzle-nya buat mengatur lurus dan nyebarnya guys. Kemudian ini buku panduan, ini buat itu nepelnya buat hisap. Kemudian ini bautnya guys, buat tatakannya ini tadi guys, nggak terlalu penting. Langsung kita rakit aja ya guys, ntar kita coba. Nggak usah pakai sambungannya guys, langsung aja guys. Ini buat sambungan biar panjang, kita langsung pakai ini aja. Ini guys, ya guys, kita lanjut. Ini di sini guys. Harus dikencengin guys, dan kalau nggak dikencengin biasanya bocor, otomatisnya tidak berjalan ntar. Kemudian di sini guys, ini sini guys. Selang hisapnya tidak ada guys, tidak ada bawaannya. Kita harus pakai selang sendiri guys, selang hisap sendiri. Langsung kita ke tempat percobaan guys. Ya ini guys, sudah di tempat percobaan, kita coba langsung aja guys. Ini kita masukkan sini dulu, apakah bisa nyedot atau tidak dari bak ya guys. Soalnya kadang-kadang ada yang tidak bisa guys, merek-merek lain guys. Coba dulu ya guys.
intinya tidak bisa buat nyedot dari ember guys, langsung dari ember tidak bisa, harus ada air yang mengalir ke mesinnya dulu. Tadi saya coba buat mancing dulu ya guys, buat ininya itu turun langsung, jadi intinya ada air yang mengalir langsung itu, intinya nggak bisa nyedot, intinya dari awal nggak bisa nyedot, harus ada pancingan dulu gitu guys. Ya, terus kita coba lihat tekanannya guys. Udah guys, ini tadi hasilnya. Untuk kesimpulan, alat ini tidak bisa buat nyedot guys, tidak bisa buat nyedot langsung dari ember, harus ada air yang mengalir, guys, tidak bisa langsung. Ya udah, video kali ini semoga bermanfaat, like dan subscribe nya, ikuti terus channel Rumah Barokah Teknik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.